Abakeresto, abanto ba Nyasae, Nyasae oria ore igoro, naende nkoira ribaga eri kobakwania ng'a mbuya more? Mbuya more? Mokumie endagera nabo ere oo, nonya narenge ase ekomiti, chiombe nabo chigotwabera gekora nchirarete. Omogaka kebagende nabo nkoroche, mbuya ore, esabari kwarure korwa magombo maate ne ne entambe lakini mbuya bono ase ogoika. Bono inche nterene motwe ninche natakeire koba buna omoereri, gaki bono mokorokwa aba bagotenenera omoimari. Neri ntarakore enyangi. Karang'era chi karang'akera chinkobi bosa igo. Lakini eprocess yonsi pi, buna twaminyoke chikagwa ime, ebituma ime, emechere ime, na omwana ominto osoro noo narenge. Lakini. Ango bono rero enyangi neyane yarenge, neri ng'a korwa nka abanto mbare batari kondigereria buya, lakini naende ninche nko. Omaete ekero more abasani, once oyomo aigoire enchera, igo na ekeorokererio ng'aki, ng'a mwensi ngochia more gokora ki? Gotoboa. Ere buya gose ere bobe? Tiga ndakwanere enyangi, tinkwana mobuge ng'a nechikura nkorigi. Momura oyo okorokwa Osoro. Omanyete bono tondigereria bobe, echi ne ching'aki chiria chiogotebania ekeene. Gagoteba ekeene ng'ese mbuya? Oratemire. Okay, tingokwanera ore ng'a naye bweka ore, twaratemire ase oboamo, korigia nonya chintuga kwanya koenda roche onyore oboba, omanye ng'a eke na ekeumbu, okoira noo kera rituko kwanyora oboba mboiyo. Tari ng'a ekeumbu egekong'anya, igo omonto naro okare gotema amoba ao. Twaratemeirwe. Iga ase yaikeire rero ng'a osoro ang'anyirie ekeumbu korwa paara, akebekire nyomba, are sure 100% ng'a gakoirana nyomba oboba mboro. Gakarakera okoro osoro chinkobi. Osoro, bono omanyete kwabeire omogaka, neba inkobwete omwaka oyomo bono kwambuire emiaka. Egento kia maana ase enyangi namasikani. Masikani tari inche ogochia gosika, inche bono oboiri bwane naye bwerire. Bono ng'e gotarora abanto bara bataranyuoma konyuomete? Nki mogotebani? Aye nimochie gotema? Bono aye, tari ng'a obosani bwera, nabo tokomena twakora ebiasara, twanywa ekahawa, Ee, tari ekio orengere. Lakini bono, tiga nkwanere Nyasaye neba togocha tokwana rimo igo, tiga mokwanere rero. Osoro, na omwana oyo. Inche amaene pi twakomerana na omwana oyo, namaete ng'a mwana onyangi ore gocha koba. Nabo okoumera omwana, gwasiuma, naende nere esoni ase tore ensika. Tiga gwasiumu, eh, mong'igwete buya? Eh, abanyaroka tiga bakogechigwa nimaete mwanchete osoro lakini bono too late. Osoro, madam, omanyete gokoroka madam okoba obwate amasomo, tari ng'a nkende. Masomo bono ase nyangi tari gochia komata. Igo tindateba ng'a osoro tosometi. Nosomete lakini tobwate ebiwango, ntobwate ecertificate ya okoiborwa, eywo ekorokwa ebirth, ntobwate ecertificate ya class eight, CPE. yaani KCPE, ntobwate form four, ntobwate eye ecertificate ya computer, ntobwate eya okorunda chirori, ntobwate ediploma, eyunivasiti ekorokwa ng'a Edigiri, eh, mbuya mono ase okong'inyoria. Ah! Ratemo, thank you. Edigiri. Lakini ecertificate ya maana neye mwairwe rero, yenywomo. Omaete nabo okora chidigiri chiao, onywome masomberera. Omanyete onye nakwana ekegusii ekebe, masomberera emineti ng'a ominyokere omoiseke ng'a ogokwarora abwate ekieni, mogoika nyomba onyore ng'a kende nkeiyo. Keumbwa kuna. Osoro nomong'ina oo nkobasabera amaisha amatambe, nkobasabera abana abange baria moranyare korageria. Omanyete akunanya naende onyore abana abange bachi koba abaibi. Chifee nchiamentwe siku hizi abana tokoira chiacademy, togochi koira mwana sukuru eria ekare sende orogoro aria yaya ekorokwa rioga ng'a okoba gwasomete abo bono otagete abana bao basome oo, yaya. Omwana siku hizi okomoira eacademy, osoma buya omanya gokwana egesongo, riria ogo break egesongo nyomba ogotebia dad that's not right. Abarende gesare. Ai! Karakere omwana o chinkobi gaki. Kani nabo okoenda gotema ababaiseke aria, kani ekeumbu ekere gesona, okonyora omonto mogo ng'a your best friend is your wife. Ng'a obwate best friend igaa, Oyio mokao. I wish you all the best. Ase enywomo anene mono, amasikani. Aende egento saii giasaririe enywomo, nokobara chibesa. Ebesa gokwarire omosara mokobeka emesa igoro mwensi, mwabara ng'a one, two, three, elifu tatu, elifu ine, 16,000, 94,000. Mwamanya kobeka ebudget, echiachi chikoni chirochio chitigere omokungu akore ebudget. Nong'igwete? Eh, echiama ege naende egetabu gia ekenyoro kia amabe goika mosoe. Eki nakero kimoinyore goakana. Lakini nabasabeire amaya, komokoenda ehoneymoon, kora eki kiabaire oo, mochi kogamba abanto. Eh, omopira aka naende mwaka buna Man U. Example Man City gose Liverpool. Igo nong'igwete? Nagosabeire amaya as my best friend, noyo my best friend rende lakini bono obosani mbwera, bono oyo nomoko, bono oboko nomasikani. Eh. Mochikare, morande buna emurwa, naende mwebeke gusii. Ayande ninche ng'iche ekero ndache nka, rende mosieke egeita naende motuge chisese. Mbuya mono, Nyasae abatang'ane, thank you very much. Ee bono, ng'akere chikobi, nainche rende nkorika ande enyangi omotienyi ogocha, onde bwensi ore aa ore tayari nabo akondigia, nonye moisaranse magega aria ekebanda. Thank you. Bono rende ntarakora. Ukizidi nijishike kisogo nishike nishike baby nishike nishike oh baby nishike nishike unishike baby unishike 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 lishike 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 penzi letu baby lifike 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 kileleni baby washikwe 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 zao wivu baby tuchunge tuchunge tuchunge.